ບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຮ້ານເຝີເຊເວີເນາະ ຢູ່ໄວຊາເລຍ ເປັນຮ້ານເຝີ. ຊິພາກັນມາລອງເບິ່ງ ເພາະວ່າໄດ້ຍິນເຂົາເຈົ້າວ່າມັນແຊບໆຢູ່ນີ້. ອັນນີ້ກຳລັງຊິເຂົ້າໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍແມ່ນທາງເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ, ຄົນເຕັມພີ້. ບາດນີ້ເຝີເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຝີຊີ້ນອັນນີ້ ເຝີດັກບຽດ number one. ທາງພີ້ກໍມີເຝີອັນນ່າ ຊີຟູດ ອັນນີ້ ໃສ່ crab meat ໃສ່ shrimp ມີຜັກເນາະ ຫອມປ້ອມ ຫອມບົວ ແລ້ວກໍເຝີກັນນະ. Get open, get open. ຈະມີເຝີອີກຖ້ວຍໜຶ່ງເນາະ ກັບເຝີຖ້ວຍເຊເວັນ. You ready? Yeah. ເຝີເຮົາຊີມເບິ່ງກັນ ຊີມນຳເບິ່ງກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນົວດີ. ເບິ່ງພີ້ມີອັນນ່າ ມີລູກຊີ້ນເນາະ ມີລູກຊີ້ນ ມີຊີ້ນສົດໆພີ້ ໃສ່ tripe ອີກ ເສັ້ນເຝີ. No, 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 no. No, no, no. No, no, 'cause that does not count. How does he hit me? ໂອ້ ນົວພີ່ນ້ອງ. This is for game point, game. ບໍ່ຖ້າໃສ່ຫຍັງເລີຍ. Hey, Brian, get that ball, blitz, blitz, blitz the whole match. Blitz the whole match. I'm gonna have to intercept this. This is for game point. ມັນກໍມີແຕ່ເຝີເຕັມມື້ນີ້ເນາະ. ມາກິນກັບອັນນ່າ ນ້ອງເຂີຍກັບນ້ອງໃພ້. Bro, I cannot let this. Hello. ມີ Thai tea ເນາະ Thai tea. Blitz, blitz. ມີກາເຟນົມເຢັນມື້ນີ້. No, no, no. He threw the ball. He threw the ball. ຜັກອັນນ່າ ບົວລະພາ ໝາກເຜັດ ໝາກນາວ ແລ້ວກໍຜັກອັນນ່າ ຖົ່ວງອກເນາະ. That's why Steven said this is one of the best places. ກໍຊິໃສ່ bean sprout ກ່ອນ ໃສ່ຖົ່ວງອກ ໃສ່ຜັກ. Now you don't have to drive to Fresno to get good noodle. Yeah. We could just come 30-minute drive here. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິປຸງເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ ໃສ່ຜັກໃສ່ຫຍັງ. We lost. We lost. Is this clean? ນີ້ກໍແມ່ນເຄື່ອງປຸງເນາະນີ້ເນາະ ມີສີລາຊາ ມີໝາກເຜັດນີ້ ແລ້ວກໍມີອັນນ່າ ພິກໄທ ນ້ຳຕານ ແລ້ວກໍມີ hoisin sauce ແລ້ວກໍຊິປຸງມັນຈັກໜ້ອຍ ໃສ່ hoisin sauce. I'm gonna let mine cool down too. ໃສ່ຊິ Yeah, let me do it, let me do it, let me do it. ເອົາສີລາຊາໃສ່ນີ້. What do you say? ເບິ່ງຖ້ວຍພີ້ກໍ Excuse me. ຄັກເລີຍຖ້ວຍນີ້ ມີຫຼາຍຢ່າງ. Can we get fish sauce? Yeah. Oh, I got the, I got it. No. ໃສ່ໝາກນາວກ່ອນເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ. Oh, I'm wide open. Ready? Yeah. It's good like this already. Oh, cut that off. No. Yes. That's I don't care. You still caught it. Hey, Brian, block, yeah? Block. Block. How was it so far, Steven? Oh, it's good, man. Good, huh? Really good. Okay, yeah, block. Keep blocking. Keep blocking. Go, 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 go. Again, let's get eating food. Oh, that was Ready, one. Which one? ເອົາປຸງແລ້ວຊິລອງຊີມເບິ່ງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. Thank you. ໂອ້ ຄັກໆ. Hey, Brian, blitz, blitz, blitz. ພໍດີແຊບພີ່ນ້ອງ. Okay, just keep blitzing. Keep on getting the QB. That's the first thing that he's gonna ເຂົາເຈົ້າກໍໃສ່ໃຫ້ບັກຫຼາຍໆພຸ້ນ ເສັ້ນເຝີກໍຫຼາຍ ຊີ້ນກໍຫຼາຍພີ້. ແຕ່ກີ້ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຂີ່ລົດໄປ Fresno ເນາະ ດຽວນີ້ນີ້ຢູ່ໄວຊາເລຍກໍມີ. Blitz, blitz, blitz. ອັນນີ້ແມ່ນຮ້ານເຝີເຊເວີເນາະ ຢູ່ໃກ້ໆມູນີ. Get that, you get that. ອັນນີ້ກໍແບບອັນນ່າ chili oil ເນາະນີ້ເນາະ. Oh, you good. You want some lime in yours? The basil. You don't want it? No. I just don't like it. Sandra says, Video. You want lime in yours? Yeah, I'm gonna take a video. I got you. I got you. ນະ ບັດນີ້ເຮົາປຸງແລ້ວເນາະ ຊີມເບິ່ງກ່ອນບັດນີ້ ໃສ່ໝາກເຜັດ ໃສ່ຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ ຄັກ ແຊບ ແຊບ. ນີ້ເຝີກະຫຼາຍຖ້ວຍເດ້ມື້ນີ້ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກຖ້ວຍມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກະກຳລັງກິນເຝີຢູ່ຕອນນີ້. ແຊບເດ້ນີ້ ເພິ່ນມັກເລີຍ. I noticed it's been really big. ຊີມລູກຊີ້ນເບິ່ງ. ໂອ້ ແຊບຫຼາຍ. ກຳລັງກິນເຝີແຊບໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັກຂະໜາດມື້ນີ້. Chris? No. No, we have to eat and go. They have to leave. Hurry. Yep, he killed it. He finished it. Is that good? Yep. Come try it at Pho Savior by Buffalo Wild Wings ລະ. Mooney and Target. Oh, Mooney and Target. Yep. She almost finished hers too. So yummy. Yeah, but he's already close. Finish, finish, but I finished mine in like 5 minutes. I finished mine in like 5 minutes. You finished mine in like Good job, Christian. Your mom's both good food. So sweet. What do you mean? It's all my church. ຕອນນີ້ກໍໝົດແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອແຕ່ນ້ຳ. ອັນນັ້ນກໍໝົດ ນີ້ກໍໝົດ ໝົດຄືກັນ. Almost ໃກ້ຊິໝົດແລ້ວ. ໝົດແລ້ວ ໝົດແລ້ວ. All the way through, bro.